Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báin, aijja ar uggwá hóbor házir ói giyé, báin, házir beca beci zoruri hóbor ókkol asé házir Iranor babote. Báin, Iranor zibá Supreme Leader asé, íbar torfóttu báin, ar uggwá boyan diyé, tar mazé beca beci juab ókkol diyé, hín Iranor hálot cúndor nái étolla buli hoiyóre, Iranor babote beca beci deeply endilla hóbor ókkol asé, beca beci hóbor ókkol asé onoráre. Tó foila cúrute báin, onoráre Gázar de Folostinor babote kessú hóbor, zoruri hóbor hoiyum. Yá bái, Iranor babote zehón hálot ókkol soler, buijjó né báin, inor babote hoiyum. Tó báin, foila cúrute onorá report ziyán dekór, endilla Gázar Israel torfóttu giyé de raitor mazé hámla goijjé. E hámla gorónor zoriya báin, hámla, dhoóñr hámla goijjé. Tó hámla, dhoóñr hámla goijjé, tó 13 zon foijjonto manúic mara giyé alok alok zagar mazé. Er bútore Gaza City mazé sair zon, baade arekkán ki nam diyé elakar nam, yíanor mazé dui zon, Han Yunisor mazé só zon, arekkán zagar nam diyé Zawe da hoiyóre, e yíanor mazé ek zon, 13 zon lóti manúic mara giyé. Tó báin, onorá hoibá de endilla 13 zon mara giyé mani endilla hámla beci goijjé, alok alok zagar mazé goijjé. Tó báin, hámlar hosúri ki diyé hoilé báin, Hamas torfóttun hámla goijjé hoiyóre Israele hosúri diyé. Mani Hamase Israelore ekká misail launch goijjé, yíanolla bóli añára ki goijjé, Gázar uore hámla goijjé hoiyóre hoiyé. Aijja honó sobut nái, endilla honó ki nái, honó sobut nái. Hamase hámla goijjé de endilla Israelor uore. Toi Israele bahana banaiyóre mani Hamase hámla goijjé, tóile añára hámla goijjé de hoiyóre juab diyé. Tó báin, kintu Israelottu honó sual goróya honikka nái mo. Sobut magóya nái. Buijjó né, Israele ziyán hoó, ziyán zendilla hoó endilla. Ei saippá Israele ziyán hoó yían soler dua. Zenobo kintu Israele abar bahana banai banai Gázar uore hámla ókkolore barar diyan dehá zar. Zinor zoriya onorá só 13 zon foijjonto manúic ek raitor mazé mara giyé Israelor hámlar zoriya. Tó báin, házir onoráre uggwá yá video diyum, ibá bade yá, sóbi yían bade báin, házir ere utte kini hotá hoi. Tó báin, Gázar mazé ehón beca beci cít ar boiyar báin, boiyar ó endilla bade onorá video gán sailé dekíba. Endilla bade báin, mane cítor tuanor dóli, mane cítor tuan, zóror tuan uggwá, cítor tuan uggwá, endilla cítor tuanor dóli báin. Beca beci boiyar ókkol bar ar manúic ókkol beca beci hocto far báin, kiyólla hoilé na hána fina nái, na hoor suor asé, na ziyán ítara tent ekkán bani táikke, gura mikká, yían honó mozbut no báin. Añára kempor mazé de hondilla thánda forer. Tó báin, endilla thánda mazé zodi endilla tuan bái fán zodi boiyar ó bade dóli báin, hondilla hocto far fán lage Gázar manúic ókkol, onorá buzi faribá, onorá kempor mazé asó de manúic hísabe endilla mozbut gór ói bade yó, buijjó né báin, ítara egin hísabe beca beci mozbut no né. Tó báin, yá bade yó hondilla thánda forer báin. Tó Gázar manúic ókkol na cúndor gorí tái farer, hámlar dhor, yá bade na wacca tiricca, na tarár gór mozbut, tará tó hoor suor nái báin. En thaimor mazé báin endilla boiyar bade dóli ar cítor dóli báin hondilla hocto far, onorá uggwá buzi faribá báin. Onorá video gán só, Gázar manúic ókkolor hálot endilla boiyar, endilla thánda dóli hálot hondilla óibo onorá buzi faribá, onorá uggwá video gán só. Tó báin, onorá tó video deikké, hondilla onorá buzi faribá báin, hondilla hálot óibo, onorá dua goró. Gázar manúic ókkol, Folostinor manúic ókkol, onorá dua goró báin. Házir beca beci hoctor mazé Allaye taráre emtan beci dhoóñr emtan lor báin, Gázar Folostinor manúic ókkolor házir gura. Noni báin, onorá uggwá bafo, endilla zulum, endilla hoctor mazé, endilla Israelor dhor hámlar mazé, en thaimot endilla mousom ókkol don mani báin, Allah becók zane. Folostinor manúic ókkolor hálot hondilla óibo báin. Tóbe ekkán beci dhoóñr ar beci zoruri ar sinta lage de endilla hóbor báin. Házir onorá soya, Israelor ziyólor mazé bóle báin, sirif 2025-or bútore, sirif 2025-or mazé ek bosór yar bútore 600 foijjonto gura fuain ki gorí félaiye Israele, dóri félaiye báin, Israelor ziyólor mazé, Israele ki gorí félaiye, dóri félaiye báin, er bútore ekzon mara giyé báin, ziyólor mazé, sirif 2025-or mazé báin, 600 gura fuain báin. Yar bade onorá report ekkán ziyán dekó, añára totally report endilla mani Israele 1948, 8, 7 e lóti e foijjonto Folostinor bóle báin 55 házaror uore foijjonto endilla gura fuain ókkol ki goijjé hoilé, endilla ziyólot diyé hoilé sar báin. Hodún? 55 házar. Folostinor gura fuain báin, zinor honó hosúri nái, honó hosúri nái, sirif ítarar hosúri ekkán yían óilde ki báin, ítara Folostinor, mane Folostinor zaga ma óiye de yían ítarar hosúri óiye de. Ítarar noóile ar honó hosúri nái báin, gura gura fuain báin. 6 bosór, 7 bosór, 12, 13 bosór fuain báin. Buijjó né? Toi sirif 2025 bosór íbar bútore hodún báin, 600 gura fuain Israele ki goijjé báin, endilla gireftar goijjé. Ei jong cúru óiye lóti e foijjonto, jong cúru óiye lóti e foijjonto re 2 bosórottún beci beci. Ere bútore bóle báin, hísab goille 1700 foijjonto ki goijjé, Illa gura fuain Israile giraftar goijjé. 2023, 7 Októbor 2023 lóti e foijjonto ya. 2 bosór tor beci óiye, ei thaimor bútore total 1700 foijjonto gura fuaindóre giraftar gorí féle Israile. Bái, gura fuaindóre ziyólot diya za niki? Israile de diri, kiyólla de Folostinor fuaindólla buli de diri. Sirif adoti, ducmoni, musolman de yíanolla buli bái. 17,000, 1700 modde, sorry. 1700. Buzó né bái na? 1 bosóror bútore 600. 2 bosórottún aró beci hísab goille mottor 1700. Buzó né? 1947, 48 lóti e foijjonto hísab goille mottor 55,000. Folostinor gura fuain bái, gura, gura. Un dhoóñr guntu hísab goille gura 8, 9 házar bana 2 bosóror bútore asé. Te bái, iín óilde Israilor adoti bái. Hodún gura fuain keén aijja Israilor ziyólot mazé bái. Ere ekzon mara giyé hoóde bái, ibá óilde búkkor zoriya mara giyé de bái. Hána fina no dedde gura fuain unore dua. Zunore giraftar gorí loi zadde. Hána fina kiyólla dibo bái? Kiyólla hána fina dibo? Ar hána fina ítara ziyólot zodi diya no fore tarare ya. Sirif Folostinor fuain de yíanolla buli ziyólot dibo de, ítara hána dibo fúañlla na bái. Uçe Gaza mazé hána goilto no der. Toi bái, aró yíattun aró beca beci duk ocánti lagedilla onora só ekkán sóbi, onora zibá dekór sóbi mazé aiccé de bóli Israilor finance minister, finance minister óile ibar hátor mazé tiañ foicár budget óile táke de ibar minister ibar hátor mazé. Toi bái, ibá ziyán hátor mazé map loi yían bóle West Bankor map bái, West Bankor map. West Bankore kibábe kobza gorá zaibo? Buzó né bái, onora yar age hóbor, yar age bout hóbor hoiyí de. Illa Israile, illa barbar Israilore kuthor torfóttu ejazot de, alok alok zaga mazé kobza goríbolla buli beca beci onora hoiyí. Ei endilla gorí kibábe West Bankore kobza gorá zaibo? Házir bái, kobza gorá zaibo, noóile añára bul kobza gorí félaiye. West Bankor mazé zaga no raké Israile bútore bútore zal banai félaiye bái. Gura West Bankore zal banai félaiye Israile bútore bútore kobza gorí gorí bái. Saf gorí gorí. Buzó né bái? Te onora só, gura minister ókkol, Israilor dhoóñr dhoóñr defense minister ókkol, satellite minister ókkol, bekkún bái sirif kobza, kobza, sirif kobza. Kobzalla buli ham gorát táke bái. Tará asól moksód to tará kobza gorá, Folostinor zagare kobza gorá. Én no bái? Te tará asól moksód hámaká goríbo. Te beci ocánti lager bái, iín dekíyore kobza gorí félar. Te bái, sobse beci Israil ziín gorí hálot iín dekí beca beci ocánti ókkol lager, manúic ókkol giraftar, gura fuain ókkol ziyólot diya, zaga ókkol kobza gorá, beci ocánti lager bái, iín dekíyore iín. Te bái, sobse yíattun aró beca beci dhor ocánti lager de aijja sairó to musolman dec táki, Arob dec ókkol tákiyore, buzó né bái, mala ókkol, buzó né bái, mala, mala, mala asé de, iín dóil bái, aijja government dec solar de bóle bái, iín dec solar laikká, iín baf dada dina dec solar dua, añár bafe yó goijjé, afuaye gorér, dadaye gorér, noóile iín dec solar de laikká manúic niki? Añára só sai iín maiyafuaindór dóil, morotfuaindór sega, hé? Aijja Folostin ehón matibolla dóke himmot nai, ki decór government bóle, ki musolmanor bóle, dilla beci tuangor dec ókkol bóli na, Arob dec ókkol. Buzó né bái? Ítara tuang gorí, ítara Allar bái. Aijja honó musolmanolla bóle házot goillé na, tará tuang gorí. Honó musolmanolla bóle fura duniyar honó uggwá musolmanolla bóle házot goillé de asé né, bolke asé. Ki asé fare na, onora dahái di Sudanor mazé Dubair zoriya genocide solar. Dubair thiañ loi genocide solar hoçé Sudanor mazé, Arob dec ókkol. Faida, ek thiañ to faida la hossá no goró de no goró musolmanolla bóli, bolke házar házar musolman de Sudanor mazé mari félar bái. Hone Dubai. Ei Arob dec ókkol bái iín Israel loi soler de bái. Mane dui lombor Israel. Ar ziyán Dubai asé, dui lombor Israel boni bái, dui lombor Israel. Israelor style ham ókkol gorér. Middle East or mazé ar alok alok zaga ókkolor mazé. Israelor style loi ham ókkol gorér. Dui lombor Israel boni bái Dubai. Toi bái házir onorare Iran loi taallukot gorí de hóbor iín ore hoiyum, beci zoruri hóbor, beci diyan di kiyal goijjó. Toi bái házir Supreme Leader torfóttu abar aijja 5-6 din bade giyé de cukkurbar boyan toyan bade di bái na. Toi ibar torfóttu beci cúndor ze hodún boyan diye bái. Házir ibar torfóttu hoiyé de, foila cúruttu hoiyé de, ziín baár decór ki ókkole mani, baár dece ziín ki ókkol goré mani endilla support ókkol goré de asé, ziín Iranor mazé zulum kur ókkol asé, mani ducmon ókkol asé. Iran mazé ziín ehón ki goré bái, protest goré de manúic ókkol asé. Iín hodún bái fosaitta manúic, fosaitta manúic bái. Iín right olla bóli ki goré de no. Illa protest goré de no. Iín óilde luksan goré de. Toi bái Iranor torfóttu hoiyé de, mani baár dece ziín ítarare ki goré support goré de asé, añára iínore bilkul bordac no goijjum. Irane hoiyé, baár dece ítarare support goré de. Yar bade dusra lombor mazé hoiyé de Iran Supreme Leader torfóttu hotá to beci hoiyé bái, kintu report mazé asé de hoiyé de onorare banam. Aró report ókkol beca beci asé, onorare iín explain goijjum de. Toi bái, ibar torfóttu hoiyé de ziín ki ókkol asé, ziín fosadi koum ókkol asé, fosadi koum, ziín Amerika de Israelor hotá loi nacer de asé. Toi bái ítara ziín public property ókkol asé, mani manúic ókkolor sis bis ókkol asé, ziín íinoré beca beci luksan ókkol gorér, íinor luksan goijjé dé bái lis ókkol, lis asé, lis anoré aññí deháiyum, uggúa lis aiccé, ki ki luksan óiye íinor pablikor zoriya. Tó bái íinoré luksan gorér Donald Trumpor kúci goríbolla bóli, engori hoibá. Donald Trump kúci óibolla bóli tará íinoré ki gorér, pablikor sis ókkoloré luksan gorér engori hoiyé. Yar bade bái ekkán sobse dhoóñr hotá óilde, óilde Donald Trump nizor decór bútore ziín mamela ókkol asé, íinoré ki gor, torgínoré tui ki gorílo, thík gorílo, tor decór bútore beca beci mamela ókkol happen, mani ki ókkol asé, mamela ókkol solér, tor decór gín tui mani ki thík gorílo, ar decór mazé nak golai nodis engori bái Donald Trump ore sáf gorí juab diyé Supreme Leader or torfóttu. Ki hoiyé dé, tor decór bútore ziín solér, ín tor decór gín tui thík gor agottún. Ehón Amerikar bútore bái beci protest ókkol gorér, ehón ore háilla náki furu háilla fán hobor ma hoiyé dé, maiyafuwa uggúa guli maijjé dé. Buijjó né, ICE hoiyé uggúa zibá Donald Trump force banaiye, zibá immigration ókkol check gorí gorí immigration ókkol dóri dóri baár decót durai dé féla dé immigration. Ei fulic une maiyafuwa uggúare Amerikar decót táibe, hono baár decóttun immigration no. Ílla maiyafuwa uggúare mari félai dé nozori ehón beca beci hálot ókkol solér. Manúic ókkol protest ókkol gorér bái. Te Supreme Leader hoó dé tui añárar decór mazé mani eçé kéla nak golai dis, disturb gorér. Tor decór mazé mamela ókkol solér dé tui thík gor, íinoré torgín tui gor. Engori hoiyé, yar bade bái Iran hoiyé dé añára bilkúl ki noóiyum, back noóiyum. Añára bilkúl noháijjum, añára bilkúl fissá nozaiyum. Engori bái Iranor ze Supreme Leader asé, íbar torfóttu sáf gorí juab di félaiye. Añára bilkúl fissá nozaiyum, engori bái hoiyé bái. Amerikare sáf sáf Israel Amerikare juab diyé. Tó bái ekkán sobse dhoóñr hotá óilde Supreme Leader or torfóttu hoiyé dé bái boyanor mazé. Tó bái háziri Ayatollah Ali Khamenei íbar torfóttu hoiyé dé, Iranor zibá Islamic Revolution asé, Republic, Islamic Republic íba banaité, mani Islamic dec banaité bái, Supreme Leader or torfóttu hoó dé beca beci cót cót házar házar manúic ókkol ki goijjé, mara giyé, Islamic banaité dec yíanoré Islamic banaité, mani age to areggúa Raza Pahlavi hoiyé uggúa asé, íba Raza Pahlavi zibá yar age bái raza accíl Amerikar dé Israelor fundagiri goittó, ítarar bútore hotá asé bái, ítarar torfóttu boyan diyé, ziín zoriya manúic ókkol protest aró beci gorér, ítarar bútore onorare aññí hoiyúm, agottún ki hoi félai, ítara direct boyan diyé. Tó bái hás gorí ore hoó dé, ei Islamic Republic banaité, Islamic dec banaité, beca beci manúic ókkol duk faiyé, beca beci manúic ókkol mara giyé. Tó Islamic ki asé, zibá ki asé, group asé, íbar hótom gorán beca beci muckil óibo, engori hoiyé. Beca beci muckil óibo. Ar Islamic zibá group asé, IRGC, onora Supreme Leader group asé, regime soler dé asé, íba bointe beca beci manúic ókkol duk faiyé, beca beci manúic ókkol mara giyé. Tó bái íbar beca beci manúic ókkol Iran bútore beca beci support ókkol goré. Étolla bóli ziín ki ókkol fosadi lok ókkol asé, ziín Amerikar dé Israelor thiañ zoriya ki gorér, ere decór bútore giya gorér, toi ítara hótom gorí nofaribó bilkúl, engori hoiyé. Tó bái háziri re Supreme Leader or torfóttu arekkán hotá hoiyé dé, óilde bái háziri íbar nizor Twitter account onora zibá dekó dé, íbar torfóttu hoó dé, giyé dé ratiya Teheranor mani alak alak zaga ókkolor mazé, Teheranor mazé mani rajdhanir mazé aró oinno zaga ókkolor mazé ziín ki ókkol asé, mani endilla public, mani endilla beca beci gór ókkol ar endilla sis ókkolore beca beci dóngco goijjé. Ziín fosadi manúic ókkol asé, ziíne mani ki or name, mani ítara cántilla bóli protest gorór nam loiyóre ziín ki ókkol ki gorér, beca beci luksan ókkol goijjé giyé dé ratiya yó. Tó bái háziri luksan goijjé dé lis onora dim hoiyé, bái toi tará luksan kiyór kúci gorér hoilé, ítara Donald Trump e hoiyé dé, mani tarare añára basaiyum, Donald Trump e basaité aibó hoiyé dé tarare. Ei yíanor kúciye, nizor decór maincé nizor decór sis ókkolore luksan goré diya. Donald Trump e basaiyé hoiyé dé yíanor kúci loi, hone hoó dé bái Supreme Leader nize baze hoó dé. Donald Trump e ítarare basaité aibó hoiyé dé yíanor kúci loiyóre, tará nizor decór building ókkol, nizor decór sis ókkolore tará nize baze luksan gorér bái. Engori Supreme Leader torfóttu bái, yíanor dilore beci cóñço gorí hotá yíanor hoiyé bái. Hoçé Amerikar tula loi bái nizor decór ki ókkol sis ókkol luksan gorér bái. Tó luksan goré dé onora lisor hotá hoiyé dé, lisor onora só, hospital ókkolor uore hámla goijjé. Ar endilla 40 diyan foijjonto bas zali di félaiye, engori hoiyé. Ar endilla 24 foijjonto bank system ín betal gorí di félaiye, mani hóraf gorí di félaiye. Abar 25 mosjid, 25 mosjidor attack goijjé dé bái. Kiyé? E protest gorér dé íne bankor uore, tó bái bas ókkol zalai di félar, bankor uore hámla gorér, mosjidore zalai di félar, mosjidor bái 25 mosjid mo indora diyé dé, zalai diyé dé bái, Kuran Córif uddá furi giyé bái, kitab ókkol furi giyé, endilla library ókkol beca beci furai di félaiye bái. Tó bái endilla 48 foijjonto fire fighter, ziíne bái oinni fade giya ókkol asé, endilla ki gorí félaiye bái tará, endilla zalai di félaiye bái. Tó tará onora báfo sai, mosjid, 25 foijjonto mosjid, bank, endilla fire fighter ókkol, bas ókkol zalai di féladde ziín asé bái, ín ki cántilla protest gorér, naki Amerikar dé Israel e zendilla hoór, endilla ham ókkol gorér bái? Mura mosjid furai di féladde bái, ín to Shia Musolman bái, Shia Musolman. Tará 25 foijjonto mosjid ar library ókkol, kitab ókkol, Kuran Córif ókkol furi zaibo de tará hoi no fare. fari. Yá ba fari baade yó tará ín gorédde kiyólla, Amerika de Israele thiañ hábai tará etolla gorédde. Etolla bóli Iranor Supreme Leader torfóttu saf saf hoi félaiye. Toi iban hás gorí Supreme Arkan report yián añára só. Yián añára hoódde, fulic ókkolore zeto mal barbar hámla ór bái, fulic ókkole barbar hámla ór, toi onorá hoibá de pablik ókkole mara tara kengé. Toi report mutabek 52 zonor foijjonto pablik, fulic, mani sorkaror gunoddo sób milai, pablik sób milai, ere 50 zonor uore manúic mara giyé, 50 zonor uore manúic mara giyé. Toi hás gorí pablik ókkole barbar kiyór uore hámla gorér, fulic ókkolor uore hámla gorér, zine zine fulic ókkol mara zar. Toi bái, iín dekíyore ehón Iranor mazé ehón cek gorér bái, security ókkole cek gorér, fulicor uore dhang gorí hámla kengóri gorér, hone gorér. Mosador hono agent hono no gorér né, mani Mosador hodún zobordos agent asé, Israelor dhoóñr dhoóñr jasus ókkol hodún asé, zine dhang gorí hámla gorí di féla bái. Zendilla niki 12 or war or mazé Iranor dhoóñr dhoóñr leader ókkolore mari féla. Endilla dhang dhang fulicor uore hámla kiyólla goré, en gorí bái ehón tará cek gorá cúru goijjé bái Iranor mazé. Zin ki goré, protest goré de, tará bútottu búngori zaiyóre fulicor uore hámla gorí de bái, zine zine fulic force ókkol, IRGC r commander ókkol beca beci mara giyé bái, fulic ó mara giyé. Toi fulic beca beci, añár hísabe hoitó fare 10-20 zon fulic tulic bekkún mara giyé bái. Pablik só fulic endilla maramarir mazé 50 zonor uore bái, ehón fulic pablik milaiyóre mara giyé bái. Toi luksan bái ode Iranor, fulic ó Iranor, pablik ó Iranor, military ó Iranor. Toi tará ín no buzér bái, Amerika de Israel sailé tará no fare. Toi bái, aijjar hóbor, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment goriba. Onora zetará bái, sorry, tará zodi uggwá share goró, añár lakkán dhoóñr support óibo. Añí acá gorí onora hámaká share gorí zaiba, beci kome comment goriba. Assalamu alaikum.